Ниленьгеменде ламо региононь тонавтыцят, аспирантт, наукасо важодицят яволявтсть конференциясо пелькстамодо. Пленарной промксонтень састь республикастонок ды Россиянь кемень субъекттнэстэ 178 педагогт. Весе сеть, кить бажить кортнемс ламо раськень масторсонок, ламо культурань тонавтомань келейчисэнть, прявт кевкстематнеде ды стакачитнеде, явомс мель эрямопингень сюпавчинть ванстомантень. Думан стане, что Россия сётсо, и мы зярдо 90-е кисэтне наступили, и пек тявтамульсь ашоль согласие народтнэнь юткова. И минь думатано, кода и жабатнень юткова стане кармаме нееме, что жабатне юткова тоже аж согласие. И поэтому минь кармаме невтемс через культуру, культура теньгаляв образованиять, а культура вельде невтемс, кодамо каждый народ интересный. Хоть мокшотне, хоть эрзятне, хоть татартне, хоть украинецне, хоть башкиршне, ну всем бы народтнэ, конат эрить Россиясо. И жабатне кармасть чарькодеме, что каждый народ сонзэ культура, сон пек одов каркат коренензэ. И вот поэтому сеня, как говорится, макссть жабатненде и взрослостненде, макссть стимул, макссть как бы вий. И поэтому мы чарькодема, что те эряви теемс и минек уставами в 2006 году первой конференции межрегиональной, омбоце межрегиональной, а потом всероссийской перешли. Содазь, Саран ошонь 9 номер тонавтомань организациясь сови Россиянь гимназиянь вейсэндявксос. Инжетнень ютксо сыцят масторонок лицейстэ, гимназиясто, школасто, конатнень марто кирдевить кеме ды ояксчинь сюлмавомат. В современном обществе не нужно доказывать, что прошлое важно, прошлое нужно. То, что было, мы должны помнить, должны хранить память. А вот как это сделать достаточно тонко, ненавязчиво, мне кажется, и учит эта конференция. Такие конференции нужны для обмена опытом, и мы на них узнаем очень много нового, очень много ценной информации и общаемся между собой, заводим новые связи, новые контакты. Те иень конференциясь алтазь содавикс учёноенть, педагогонть, государственной ды общественной деятеленть Григорий Меркушкинэнь чачома чистэнзэ саезь 100 иень топодемантень. Григорий Меркушкинэнь лемс чачома чистэнзэ гайгсть ламо лембе валт. Историко-социологической институтонь прявтось Николай Арсентьев ёвтась мель: тонавтома кудотненень макснемс ине учёноенть лемензэ. Учови, сы иестэ кармить ютавтнеме Григорий Меркушкинэнь лемензэ ледстнемга патриотизмань урокт. Чинь омбоце пельксстэ конференциянь важодемась поладовсь 10 секциява. Ольга Чернова, Евгений Бертяев, Кулят.